Assalaamu calaykum. Rassuy dirafey baadek inkin ekkatattantubkoy barti daagu larcibay daagu kulentuf imsin dayosono daagi mascassa. Covid cuduritto koositonux ay dakakan kinni garsenimetox igaatke caafiyatto wazaaratta hafakka. Caalam daagutu gactek September 10 keetih tekkemih kassitih Amerika abba ikkitinu diggahan malla kukta kinni cemma. To abbik sugtenin daagi mascassay yadda fokko tultabenoy arasih daagu. Rakakiso Mala Qaasim Haaruun Cali cayyum mandara cafan kinni haystimi tama gufnekka hadafa radexyan roobkeet meetexa coggidak caalat ellen simitux amoh kinni gufemi baado bara tama gufnet waklisem addaca gidah Malaka Siciid Nuuruy tohokkalkaaduna adades acisena kinni tokkili cayyu haskalelele cadamicexyan garayyo kinni kaatabenimi tohokko fuuxatkaaduna cayyu Prefe Cabdulmalik Maxamed Bunete Turab geytimakay. Tokkelkaadu tama roobkexa cusenimelle cabinna yasmituhkaaduna mangwaaruxa agade. Gumcataha wacla subci fareyke wadirradexyan roobkeet meetexa cogsahda gidbaabinat cabte tuhitaagaha décentralisation malake addaca gidah Malakan harsixat waraxa daksoonuxu sisi gufne kinni dabenimi. Roobtixa coto daggimtaaruxake caafota gufenih adcici iskoolaatay, daktaray, poolis gosoy, gillaabaarxay, tohokkalkaaduna tirfa bammadoobay, farmasiy tonnahkaadu fanti cero dcisitta caafataxa mari mangi edde daggimehiyakaaduna gufenih to caafotalkaaduna sidi cabulta kabbahaytahtan budaanih marakinni tama roobkexa coto daggimtemi. Tekkemi yublenik gamadalla tokkelkaaduna daffena akinnikaadu abenima. Décentralisation Malaka Qaasim Haaruun macarle irgaxa fuuxat anuku addaca gidah Malaka waklisakato roobkexa coy cayyukaaduna cayyum maredda daggimehi iyaha wagituhu mangwaaruxa kinni gufenimi mangu caafota kinni gufenimi tokkelkaaduna caalat ellenina sinnintice yuble iskool kinni waykaaduna gidbaabinat kinni cabemi. Tuhitaagahkaaduna doolat cadakka habtanah sisik catwaara celle daksen gurritet kinni uktenimi. Tokkeli tohok gamadalkaaduna sisik daffena kinni abyenimi tama caalat ellenina kamuggacsa kinni abenima. Tokkel rakakiso Mala Qaasim Haaruun cafarfat yaabeh yemsital cabeno. Naba robrade, naba caacayyimete, wo caacaya kadda diddibaane baahi shicbike carwalay. Alxamdulillah, yacni, rabte matanammaya, baaru mannah biyaakitte. Carwa, yacni, tuwa kaggeddentani, tiddigillentani, wacdi doolata yokke ministre de l'Intérieur, wo halli noobbehna naracla nimete, cayyul préfet ke, conseil régional abba nehgare, wo diddibaane tibbirehtan carwa inkih nuble, iskoolaatal genne, daktar genne, tikkintemi inkih ninninammanti nubleh nimete, to wacdi nanu beera évaluation mari amaatele, narsixatu kaadu situkuk keenih baahelon. Kaadu doolata yacni doggat, cayyu shicbiki doggattanimi naysubullu. Yokke ministre de l'Intérieur inkih ittaluk kahnemete. Ministre de la Solidarité kaadu duyyek duddahanam kaadu nanu sinik dacutayyo sin cayyu tibbirmek maraacante kaadu duyyek duddaham inkih rubeyyo nekintehi woholu ayti kibbaysay doolata sinik doggaltani yaanam arxe. Ciggilaka addaca gidah Malaka Siciid Nuur kinnikaaduna sinil cadakka yaabe suk tokkel bihe yaabaha tugacteki cayyum mandarkaaduna Radehen Curubke tameeteh caacu kaaduna calat len inna nublek gamadal kaadu doolat sinnel cadak kaaduna caadak ka haban inna cicbi cuggal kinni yaninimi taway kaaduna calat len inna nublek gamadal sitsik catu arax le dagisna gurritet amatennoy toh kaadu mangomuy carwa tekkeki inna itirfaaba tekkeki mangoaru cedde daggimte to maraha catuh soolonnanno yaanamma ijje. Cundaani take Abukuracti Malak Doktor Hibo Mumin Casowe Cali Sabixik dacas biyyoh fankin haysitemiy. Dacas biyyoh elle tameeteh tanikkel kaaduna tokkeli cadamceh yanna garayyo kinniket abbenimiy adxiha Cali Sabixe parfemusa danna migene fuxat kakiyammaray sayyoy labha cadamcukko kinni tokkel garayket fitseni tohukko gamadal kaaduna sedesse fankinne haysitem dacas biyyoluy tokkel sedesse Sacl Ismacil Gejji Wabberi iketih garye tama sedesse haddal kaaduna taamelle takkennay haddal kaktanna buukatay tohukkal kaaduna cundaaneti manfacat le minki fuxaketik makseni tokkel kaadu issinnile cadakka alat waxaddu mansufa xaddul kaaduna aduddamma kenil tabisse tohuk gamadal kaadu mango muttetilih walaleni waytu kakloolumuy keni faddimtaamat inkihi caagiddooweni tokkeli doolatah kaaduna tama farmansisukoko tabsele mishe aytukkuma kinne taxemiy Cali Sabixe parfemusa dan migene sinnile cadak kaaduna tokkel dacas biyyoh magaala kaadu faddimtaasa tanimit ekinne amo garakka dukkayema. Tohukkal kaadu tokkel kaadu yabteme parfe Cali Sabix parfemusa danna migene kinni usukko sinnile cadakka abbeh yanne yaabala. Dacas biyyoh tugaxtiki rakiibo disneh waadullo farakkatte dumak tayse gita kinno gite xaddullo kinno ay kaaduna mice fudhoto tani gitaha tugaxte kaaduna taway tama gitak mangom camballayyeh taran gital gadhah yan basaakilo caagida kinno ay araxa dagisneh to proje gadha kaaduna tirfaaba xaddo tekkeki maddur xaddulu mangom edde nakkeleh edde camballahnanna baadho kinniyye. Kalle xigiltem Abukuracti Malaka Doktor Hibo Mumin Casowe kinni issinnile cadak kaaduna dacas biyyoh magaala fiiruk elle tameeteh tanikkeli ne tabten cibin hadarah kulsele gaddageyatte aki cadak kaaduna cundaane takiya Abukuracti tonnaha caada malaka elle kinni yokkeli taway caada kaadu caagida farakka elle haana ta dacas biyyoh tugaxtek caada caagidali middegeh yammare elle mangoh yanna guub kinni fiirukun kacayaanamma siinik adxe aki cadak kaaduna dadalke biso madxo xaddul kaaduna faddimmattama araxa daksenno yaanam kinni ittemiy. Ne tabten garayyuh kaaduna kulsele gaddageyatte. Tohuk gamadala yanih yandaagul kinni tabennon kaaduy COVID-19 cudurit koositoonuh IGAD-ay wakalih caafiyat wazaarataluk Cali Sabixil aydakaakan kinni gadhsenimiy. Toh Cali Sabixil gadhsenih yaninna aydakaakanat kaadu tengelem Cali Sabix parfemusa adanna migene rekakay migilisi habba yan Cumar Axmed Wacaysiy. Tohukkal dipiteh yan Cabdi Kheer Buuxuy caafiyat wazaarataha ciseenay IGAD-ak kaaduna Sacalah Racta Fatxiya Abubakar Calwaanay. Tohukkal kaadu mite banni kasloytitte inki harxalla sugeni birigaaday duwaanay polis edday. Amo gadhaaka COVID cuduri kaadu fidhigdhe kaloonufu tama cudurit koositoonufu kaaduna mango safarke Ethiopia le kabu kaadu kak culaanah yanin xuduud elle kinnikkeli. Toh yitaagah kaadu ummatta mangom yaysiddigeni idho caagida wagittah tanimiy. Eke tama cudurit elle koositan gurritte kinni dukkadeyyenimmo. Rakaakay migilisi habba Cumar Axmed Wacays kinni kaadu tokkel yaabe usukko fiiruko abbeh yanna yaabala. Tawaya kaadu araxa dagisnehnan daffeenaha tugaxtiyyeki to tama daffeena toh COVID cuduri wagittah tanimi. COVID cudurit koositnuh araxa dagisnehnan daffeenay tohihi taagaha ta daffeena kaaduna kadda manfacat alleleyye to takkel kah tablenina polisi birigaaday mango kabu kinni edde tengelenimiyye tohi taagaha. Covid cuduri wagittah tanim kaaduna 600 tikkek ummattalle geysiisaananaytu yutinkissin camballayye. Kaalih gilten kaaduna Cali Sibix Berefe Musa Adan Miigene kinni usu kaadu tokkel abehyan yaabala tamma daffeena alehya muhimmiyat kinni kassiisemiye. Cali Sibix rekaakeyah tugahtik kaaduna xudud xaddulu Ethiopia tekkek manguk bukkak culaana tuhittaagah tamma candeye. Gital tanihiyya kaadu idoh xaagida daxriseeniki mangomut kin camballa tuh amo gedaak inkihi Covid-19 cuduri caalamal sinam bakkehe hiyyatko sitnuhu araxa dagisnehnan makko kinniye. Tuhugga madal yanihyan daagultabnek Espoir Familial decsita eglay wakalih cumdaaniti wazaaratalluku boolaystah yammarah axwa kinni abeenimiye. Kaxtisat xaafatalla gedseenih yanin axwaha tugahtiki tamma cafay daffiluku quran qiryatik yibdiceeni tokkel kaaduna yaxeenih yanin axwah tugahtiki urri sartanay iskolu faddimtahtan duyye shantotiye manguti duyye kenne tamma boolaysitah yammarah urruy tuhukkal kaaduna caydhiidha eddanuk yaxeenimiye amo gedaaka 1600 maray 34 kinni tamma duyye kah yeedhigeenimiye. Ta eglaha tugahtek kaaduna diaspora eddanuku araxa dagseenih yanin makko kinni tamma egla kaadu Espoir Familial decsitehya tugahtek tahnamahaytu projeye araxa dagsaana kinni. Rabbi maysa dagal kinni 10numu yalli addunyak taysa xeeran kah yaxay Maxamed Numan Alkibabi bir rabe gannagyoh tugahtik addunyal inki gubnay afra dhaylo kinni xabemi ixtidel taamitak suge sanat 1960 kay raballe yobbeenih yanin keli baddaltay bullike taysa biltaamtah yammari inki tokke tacziya farmo kinni tatursaanamay kay rabe yalli addunyak taysa xeeran kah yaxay kaak raacih yan budaarih marah iimaan kee sabri yaxay. Inna lillah wa inna ilayhi raajicuun. Udish Rabbi maysa dagal kinni 10nun kaadu yalli addunyak taysa xeeran kah yaxay Xuseen Cali Shirdoon asaaku rabe tokkel kaadu gannagyo afra dhaylo dhaylok 19 kinni xabemiye baddaltay bullike taysa bil kinni kaadu sugtaamitak sugmi liggidak 1986 ila 1990 konoyuhuy tokkel kay raballe yobbeenih yanin kel kaaduna baddaltay bullike taysa biltaamtah yammara inki kaak raacih yan budaarih marah tacziya farmo kinni tatursaanamay kay rabe yalli addunyak taysa xeeran kah yaxay kaak raacih yan budaarih marah iimaan kee sabri yaxay. Inna lillah wa inna ilayhi raajicuun. Rasi daaguk caalam daaguffan kinni 10numu Amerikal kaaduna tawaya Amerika rasul September 11 tameeteftan ayro taarikhi raacate ayro kinni tokkeli September 11 tekke ganoh kassitih ayro kinnuku tuhutaagah Amerika abba Joe Bidena ummatalli hiishigilen vidiol yaabe tekkeemih kassitih kukta kinni heemi tuh amo gedaaka inkitino diggahaanan faddimtaye fade waaduluy kulli sanate haddal kaaduna yassa kaddeenih yanin ayro kinni September 11 tamaate ayroy habballu dudna ayro hinnaye tekkeh tan gano kaaduna 3000 yakkeh yammari nek rabe Amerikal kaadu inkih naba gano kinni taarikhi raacate hiyya kinniye. Abri daaguk sini masasnin tamma gidatne kaadeleh geerak nan gooren fanah macuk raacay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Antennet waadul megamayyuy jigamayyu edde kulli arah alifutyan. Hinnattek taway Dimone gedaak faktirat tattaxem isi telefonukkak duddah. Dimone application gedaak daamitte hayteni teninimi fadda haytana saanihkak taxunu duddan. Wafi deqsitah yan applicationuy tusiineh elle sahaloysana araxat kinni siineh haytem Salaam Banki. Tamah qusba saami kinni. Laq'okak rubbaacitonu duddanah, hinna laq'o siineh edde rubbu dudanah yanin arax kinni tamah. Tamakket rube laq'o sitsukuk simmaadile. Lekke kooran laq'o. Amoh geça kala Wafi application geçaak taxonu duddan. Tohuk kalaha daamitte haytanan faddan minkih tama saami geçaaka amoh geça kal tattaxonu duddan. Wafi deqsitah yan application tohuk kalaha xubbo haytanamak mango maraxat siineh yabbäçiki Google Play ke App Store geetton.